Массане де дика хийла. Дала ший меца ха ма йоагӀийла вайна. Меца ха йоагӀе, первый мецал лергьяр со я шоана. Кхы тикача хай со барбариска жий аьнна. Яц. Яхьге вож аьннад аз. Яхьге массане аьннад. Тахан там Бековских складе даха. Цигчара Чумаковский мягкий, барбариска жий. Сона езар жер шиъ яр, цӀагӀа яа хӀама ийца чубаьхкар тхо. ХӀанз чайник кӀеджаьккхарга хьежаш ях со. Шок тохарга хьежаш. Чайникас. Вон цани чай мел дог этта. Массане а дика хийла, маьрша дахалда. Е могача хана е еза, цхьа хӀама дувц шоана. Тха, Дала даькъала лойла, тха даь-йишас аьлар, аз цхьацца дешар чуйоагӀаш яр со тӀаккха. Могаш йоацаш яр, зӀамига йолаш а могаш йоацаш хиннад. Назране автостанце кхаьча чуйоагӀаш со е, хьайоагӀаш даьца е. Сох хьатоссаенна, цӀагӀа такси хьа-м мичар. Тхо шиъ шортига Ӏаш доладелча, мороженое ювргьяр, аьлар. А сона мороженое, бакъдар аьлча, вообще еза езац. Езац сона, даьца, аьлар аз. Бокъонца ювргьяр, аьлар. А езац, даьца, аз аьлча, цу ший буралца ни, овай, хала са доахаш, хала когаш доахаш, чӀоагӀа цигачара юхадерзад тхо. Цига хӀанз доллараш дохаш латташ бола нах бийца автостанце. Столько вороташ чухьнахьара хӀанз мо дагадоагӀа сона, цигача Ӏохайша. Мороженое ийцар сона шийна, шийна чӀоагӀа езар. Е магацар. Дукха лазараш дар цун, Дала даькъала лойла из. Массо бусалба сага. Ер юача хана аьлар сога: хьайна яа могача хана, аьлар, яала. Сайна яа могача хана сона яа яцар ер, аьлар. Сона хац хьона. Цун тайпара кхо даь хургда-кх цо из. Дала хӀама баккха пурам ма лолда, цӀен-да молаш вар цун. Цунца бала ийзар цо, бакъдар аьлча. Тахан согара йиш йолча хана ер могаш яц со, аьлар. Хьайна могача хана яала, аьнна, ма кхоъ хьайна хӀама, аьнна. Масса хана из дагадоагӀа сона. Масса хана. ДӀачун, хьаларчун, Ӏоврчун яхаш, из лечкъаш дӀаоттае хӀама митгижи шийна кхоъеш. Шийна езар хьа ца эцаш, валлахӀи, мегаргда. ХӀаьта масса хана вӀашта ден Дала ца эца шийна езар. Массане ювргьяр, кхычарна езар эций хьо. Ший сина шийна хӀама кхоаде мегаргдар. Ӏадика хийла шун массане.